מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"א עמוד א'. לאמיר מאכן א קורצע הקדמה, מיר האלטן דא אין א פאל א מענטש איז געגאנגען אויפן וועג, ס'ווערט טונקל אינדרויסן, און ער ווייסט פון די פלאץ ווי ער שטייט יעצט ביז אויף אהיימצוגיין איז 4000 אמות, איז די שאלה וואס זאל ער טון, אהיימגיין אזוי ווי ס'איז יעצט קען ער דאך אוודאי נישט ווייל ער קען נישט גיין מער ווי 2000 אמות, זאגט די משנה איך האב א עצה פאר דיך, מאך א עירוב, זיי קונה שביתה 2000 אמות אוועק פון דא, און מילא לאמיר זאגן נעם א בוים דארטן וואס דו ביסט קונה שביתה ביי יענעם בוים, עסטו קענען גיין 2000 אמות ביז צום בוים, און פונעם בוים עסטו קענען גיין נאכאמאל 2000 אמות, און מילא קענסטו אהיים קומען. האבן מיר געלערנט אין די משנה א חילוק אויב זאגט ער סתם תחתיו אונטערן בוים וויל ער קונה שביתה זיין, האב איך געהאט א מחלוקת רב עם שמואל צו מ'קען יא גיין צו מ'קען נישט גיין. אבער יעצט לאמיר אנהייבן דף נ' עמוד ב' די לעצטע צוויי שורות, אמר שביתתי בעיקרו, אויב זאגט איך וויל קונה שביתה זיין, ער זאגט קלאר, ביי די trunk פון די tree ביי די עיקר פונעם בוים דארט וויל איך קונה שביתה זיין, און געשטאנען די משנה מהלך ממקום רגליו ועד עיקרו 2000 אמה, קען ער גיין פונעם פלאץ ווי ער שטייט יעצט ביז צום בוים 2000 אמות, ומעיקרו לביתו 2000 אמה, און ווייטער פונעם בוים, פון אינמיטן פונעם בוים ביז אהיים האט ער נאך 2000 אמות קען ער ווייטער גיין, נמצא מהלך משחשיכה ד' אלפים אמות, קומט אויס אז פון ווען ס'ווערט טונקל קען ער גיין 4000 אמות, 2000 אמות פון די פלאץ ווי ער שטייט יעצט ביז צום בוים, און פונעם בוים קען ער גיין נאכאמאל 2000 אמות. אמר רבא, זאגט רבא, והוא דכי רהיט לעיקרו מטי, ס'מוז זיין אבער אז ער קען נאך אהינלויפן צום בוים, דאס הייסט זאגט רבא אזוי, דאס וואס אונז האבן געלערנט ביז יעצט נישט אזוי פשוט, איך קען נישט סתם קונה שביתה זיין אויף א בוים וואס איז 2000 אמות אוועק, נאר וואס זאגט לייגט רבא צו איך מוז קענען אנקומען צום בוים, אז איך לויף, איך ממש איך לויף איך יאג מיך און איך קען נאך אנקומען צום בוים, דעמאלטס אפילו דו שטייסט נישט ביים בוים יעצט קען איך זאגן okay איך וויל קונה שביתה זיין ביי יענעם בוים, ווייל technically וואלטסטו געקענט אנקומען דארטן, אבער אויב ס'איז א בוים וואס איז 2000 אמות אוועק און ס'איז ממש שוין אזוי שפעט דו קענסט שוין נישט אנקומען צום בוים, זאגט רבא ניין, דעמאלטס קענסטו נישט קונה שביתה זיין ביי א פלאץ וואס איז ווייט אוועק. אמר ליה אביי, פרעגט אים אביי, והא חשיכה לו קתני, אין די משנה איז דאך געשטאנען, מי שבא בדרך וחשכה לו, ס'איז שוין געווארן טונקל, האבן מיר פשוט פשט געלערנט ביז יעצט, ער שטייט ממש פאר בין השמשות, ער מוז קונה שביתה זיין, מוז ער עפעס טון, געבט אים בית, געבט די משנה א עצה וואס ער זאל טון, פשט איז אז וואס? ממש לעצטע מינוט, וואס זאגסטו מיר אויף אז ער מוז קענען אהין לויפן? ענטפערט ער אים ניין, חשכה מיינט לביתו, ס'איז שוין צו שפעט, ס'ווערט שוין טונקל ער קען שוין נישט אהיים קומען, עס איז צו ווייט און ס'ווערט טונקל פאר ער וועט אהיים קומען, אבער אוודאי זאגט רבא ביז צום בוים, אבל לעיקרו של אילן, מצי אזיל, אבער אוודאי ווען די משנה זאגט חשיכה מיינט נישט אז ביז צום בוים קען ער נישט אנקומען, אוודאי ביז צום בוים קען ער אנקומען, נאר דאס ס'ווערט שוין שפעט פשט איז אויף אהיים צו גיין ביז אנקומען זיין שטוב דאס קען ער נישט. איכא דאמרי איז דא אנדערע וואס זאגן אמר רבא חשכה לו כי מסגי קלי קלי אז ער גייט גיין זייער שטאטליך ער גייט פאמעליך דעמאלס וועט שוין ווערן טונקל ביז צום בוים אבל רהיט מטי אבער אוודאי אז ער וועט לויפן ער וועט זיך יאגן דעמאלס אוודאי קען ער יא אנקומען צום בוים ממילא זאגט רבא אז וואס ווען קען איך זאגן אז דו קענסט קונה שביתה זיין ביי א בוים וואס איז 2000 אמות אוועק דאס איז דווקא דו קענסט אנקומען דארטן אבער טאמער דער איז no chance אז דו זאלסט קענען אנקומען דארטן, זאגט רבא, קענסט נישט קונה שביתה זיין אויף א פלאץ וואס איז ווייט אוועק. דערציילט די גמרא יעצט רבה ורב יוסף קאזלי באורחא, רבה מיט רב יוסף זענען געגאנגען אויפן וועג, אמר ליה רבה לרב יוסף האט רבה געזאגט פאר רב יוסף, תהא שביתתנו תותי דיקלא, לאמיר קונה שביתה זיין אונטער א בוים, דסביל אחוה, וואס א צווייטע בוים לענט זיך אן אויף דעם, ס'הייסט ס'איז געווען עפעס א באקאנטע בוים, האט אים געזאגט, האט רבה געזאגט צו רב יוסף לאמיר קונה שביתה זיין דארטן. ואמרי לה תותי דיקלא, א אנדערע בוים דפריק מריה מחגא, א בוים וואס אויסגעקומען אזוי סאך פרוכטן אז דער באלעבאס האט זיך געפטר'ט פון tax, דאס הייסט צו זאגן ס'איז געווען עפעס א באקאנטע בוים, אזוי האט רבה געזאגט צו רב יוסף. אמר ליה האט רב יוסף אים געזאגט, לא ידענא לאימתי, איך ווייס נישט וועלכע בוים דו רעדסט, איך ווייס נישט וואס דו זאגסט, ממילא קען איך נישט קונה שביתה זיין. אמר ליה האט רבה אים געזאגט, סמוך עלי, ווייסט וואס רב יוסף, פארלאז דיך אויף מיך. דתניא אונז האבן געלערנט רבי יוסי אומר רבי יוסי זאגט אם היו שניים, אויב זענען עס געווען צוויי מענטשן אויפן וועג, אחד מכיר ואינו שאינו מכיר, איינער קען זיך אויס, און איינער ווייסט נישט וועלכע בוים מען רעדט, אזוי ווי דא געווען, רבה האט געוואוסט, רב יוסף האט נישט געוואוסט. איז שטייט דארטן אז וואס זה שאינו מכיר מוסר שביתתו למכיר, דער וואס ווייסט נישט קען איבערגעבן די שביתה פאר דיין חבר וואס ער קען יא, און ממילא זה שמכיר אומר תהא שביתתנו במקום פלוני, איז דער וואס ווייסט יא קען זאגן פאר זיין חבר דו ווייסט נישט, געב מיך איבער דיין שביתה און איך וועל קונה שביתה זיין פון מיר, פאר דיר, און ער זאגט אז וואס תהא שביתתנו במקום פלוני, אונזער שביתה זאל זיין אויף מקום פלוני, און ממילא קענען זיי ביידע קונה זיין שביתה אויף יענעם פלאץ. לייגט די גמרא אבער צו ולא ס'איז נישט אזוי, ולא לא תנא ליה כרבי יוסי, אונז האבן קיינמאל נישט געלערנט אז דאס איז רבי יוסי, ס'הייסט ער זאגט דא, שטייט דא דתניא רבי יוסי אומר, זאגט די גמרא, עס איז נישט רבי יוסי, רבי יוסי האט קיינמאל נישט געזאגט דעם מימרא, אזוי ווי אונז האבן געלערנט דף נ', האבן מיר אויך נישט געלערנט ס'איז געווען רבי יוסי, מ'האט נישט געלערנט דתניא אונז האבן געלערנט. זאגט די גמרא, פארוואס האט ער צוגעלייגט די ווערטער רבי יוסי, אלא כי היכי דליקבל לה מיניה, ער האט מורא געהאט אז רב יוסף וועט נישט אננעמען, אז ער וועט אים ברענגען סתם א ברייתא וואס זאגט אז מ'קען טון אזא זאך, ער וועט עס נישט אננעמען, האט ער געזאגט בשם רבי יוסי, רבי יוסי זאגט אזא זאך, אה, רבי יוסי זאגט אוודאי דארף איך עס אננעמען, משום דרבי יוסי נימוקו עמו, רבי יוסי איז געווען באקאנט ער האט אייביג געהאט א סיבה, האט אייביג געהאט א קלארע סיבה פארוואס א זאך איז אזוי, און ממילא א זאך וואס רבי יוסי האט געזאגט האט מען געגלייבט, האט רבה אים געזאגט רבי יוסי זאגט עס, ממילא האט ער אזוי האט ער געוואלט אז רב יוסף זאל זיך פארלאזן אויף אים. אבער אין אמת אריין רבי יוסי האט עס קיינמאל נישט געזאגט, נאר עס איז געווען א ברייתא אזוי ווי אונז האבן געלערנט פריער אויף דף נ'. זאגט די גמרא ווייטער, אם אינו מכיר, או שאינו בקי, געשטאנען אין די משנה, ווען איז דאס גאנץ געזאגט אז וואס מען קען קונה שביתה זיין אויף א פלאץ וואס איז ווייט אוועק, דאס איז טאמער האט א בוים, ער קען עפעס א בוים, זאגט ער, איך וויל קונה שביתה זיין אונטער בוים, נאר האט די משנה געזאגט, מאך זיכער דו זאגסט וועלכע חלק פון דעם בוים, ווייל טאמער נישט דא א פראבלעם, איז דא א מחלוקת צווישן רב און שמואל, אבער אויב זאגסטו אז דו ווילסט קונה שביתה זיין ביי א בוים וואס דער בוים איז 2000 אמות אוועק, און דו זאגסט קלאר וועלכע חלק, דעם איז נישט קיין פראבלעם. זאגט די גמרא יעצט הני אלפים אמה היכן כתיבן, ס'איז אינטערעסאנט מיר האלטן שוין דף נ"א דא אין עירובין דאס הייסט פופציג דפים אריין, מ'האט שוין גערעדט טויזענטער מאל אז א מענטש האט 2000 אמות וואס ער קען קונה שביתה זיין סאו פונעם פלאץ וואס דו ביסט יעצט האסט דאך דיין ד' אמות און פון דיין ד' אמות קענסטו ארום גיין 2000 אמות אויף יעדע זייט, אבער די גמרא מ'האט קיינמאל נישט געלערנט פון ווי לערנט מען עס ארויס, דא די ערשטע מאל וואס די גמרא דערמאנט הני אלפים אמה, היכן כתיבן? ווי, פון ווי קומט די מקור צו די 2000 אמות, אז א מענטש קען גיין 2000 אמות פון ווי קומט עס? זאגט ער אים, דתניא אונז האבן געלערנט, שטייט אין פסוק שבו איש תחתיו. דאס האבן מיר שוין געלערנט פריער, האבן מיר געלערנט אלו ארבע אמות, א מענטש גייט ארויס פון חוץ לתחום שבת, האט ער נאר זיין ד' אמות, פון ווי לערן איך דאס, ווייל עס שטייט אין פסוק שבו איש תחתיו, האבן מיר געזאגט תחתיו איז דריי אמות, פלאס נאך איין אמה, אדער זאל קענען נעמען זאכן פון זיין פיס לייגן אונטערן קאפ, אדער זאל קענען זיך אביסל אויסשטרעקן. אבער על כל פנים דאס האבן מיר געלערנט פון שבו איש תחתיו, אל יצא איש ממקומו, די פסוק איז ממשיך און זאגט, אל יצא איש ממקומו, אלו אלפים אמה, דאס זענען די אלפים אמה, הייסט פון די ווערטער וואס איך זע, אל יצא איש ממקומו לערן איך ארויס די אלפים אמה, פרעגט די גמרא מנלן, פון ווי לערן איך עס ארויס פון דארטן? אמר רב חסדא, זאגט רב חסדא למדנו מקום ממקום, מען לערנט עס ארויס פון א גזירה שווה, הייסט דא בעצם איז מסתמא איינע פון די לענגסטע גזירה שוות ווען נישט די לענגסטע גזירה שווה אין ש"ס, הייסט די גפ לאמיר מאכן א קורצע הקדמה, הייסט דא אין פסוק שטייט פשוט אל יצא איש ממקומו, שטייט נישט קיין ווארט וויפיל איז ממקומו, ממילא וואס די גמרא טוט יעצט איז די גמרא בויט אויף אז ממקומו שטייט נאך א ווארט און נאך א ווארט נאך א ווארט ביז מען קומט אן צו די אלפיים אמה, ווייל פונעם פסוק אליין לערן איך זעה איך גארנישט, און די גמרא ברענגט אייביג איין ווארט, און יענע פסוק וואס און שפעטער למשל מקומו ברענגט נאך א פסוק וואס שטייט אויך די ווארט מקומו, אין יענע פסוק שטייט נאך א ווארט אויך לעבן ממקומו אדער אין די זעלבן פסוק, און ווייטער נעם איך עס צו נאך א פסוק און נאך א פסוק און נאך א פסוק ביז איך קום אן צו אלפיים אמה אזוי ווי מען וועט יעצט זען. זאגט ער אים, אמר רב חסדא למדנו מקום ממקום, מען לערנט עס ארויס פון מקום ממקום, ס'הייסט דא אין פסוק שטייט אל יצא איש ממקומו, אין די יענעם פסוק שטייט ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, לערן איך ארויס מקום ממקום. יעצט אין דעם פסוק שטייט מקום, און שטייט אויך די ווארט אשר ינוס שמה, לערן איך ארויס און מקום מנוסה, לייג איך צוזאם מקום מיט נוסה, okay, יעצט האב איך נאך א ווארט, האב איך ינוס, יעצט קען איך נעמען ינוס און ווייטער בויען אויף דעם, לערן איך ארויס ונסה מנסה, שטייט אין דעם פסוק און אונז האבן געלערנט ושמתי לך מקום אשר ינוס שמה, זוך איך נאכאמאל וואו שטייט די ווארט ינוס, האב איך דא אשר ינוס שמה אין צווייטן פסוק אם יצא יוצא רוצח את גבול אשר עיר מקלטו אשר ינוס שמה, לערן איך ינוס ינוס, יעצט אין דעם פסוק שטייט ווען שטייט ינוס, און שטייט אויכעט אם יצא יוצא רוצח את גבול, נעם איך די ווארט גבול, וויבאלד איך האב געהאט ינוס קען איך יעצט נוצן די ווארט גבול און איך גיי מאכן צו גזירה שווה, וגבול מגבול, שטייט האב איך יעצט געהאט די ווארט גבול, נעם איך זוך נאך א פסוק וואס שטייט אויך גבול, שטייט דא אין פסוק ומצא אותו גואל הדם מחוץ לגבול, יעצט אין דעם פסוק שטייט די ווארט גבול מחוץ, עס שטייט די ווארט גבול און די ווארט פארדעם געווען מחוץ, נוץ איך יעצט די ווארט חוץ און איך מאך א גזירה שווה מיט דעם, וחוץ מחוץ, און די ווארט חוץ מחוץ איז וואס שטייט אין פסוק ומדותם מחוץ לעיר את פאת קדמה אלפים באמה, דארטן שטייט ביי די לווים אז זיי האבן באקומען 2000 אמות וואס מען געדארפט לאזן ליידיג, איז דארטן זעה איך די ווארט שטייט די ווארט חוץ, און ס'שטייט די ווערטער אלפים באמה, לערן איך ארויס אז מקום צו מקום, ינוס צו ינוס, גבול צו גבול, און דאס קומט אויס צו חוץ, און ממילא חוץ צו חוץ קומט אן צו אלפים באמה. לערן איך ארויס פון דעם, כאילו ס'וואלט געשטאנען די ערשטע פסוק אל יצא איש מחוץ למקומו, און ממילא חוץ חוץ, האב איך וואס אלפים אמה. און ממילא פון דא קומט בעצם די גאנצע מקור אז א מענטש האט 2000 אמות ס'הייסט גייט ארויס פון זיין פון די פלאץ ער האט קונה שביתה געווען ווי ער איז נאר האט ער זיין ד' אמות און פון זיין ד' אמות באקומט ער יעצט אלפיים אמה לכל צד. פרעגט די גמרא, דו האסט מיר יעצט געזאגט אז וואס? למעשה איך נוץ די ווארט חוץ, און אין דעם פסוק שטייט אויכעט אז וואס אלפיים באמה, זעה איך אז 2000 אמות, ונילף מקיר העיר וחוצה אלף אמה, אויב אזוי זאל איך נעמען א צווייטן פסוק, ס'שטייט דארטן אין פסוק, ביי די ביי די לוויים אויך שטייט דארט מקיר העיר וחוצה שטייט אויך די ווארט חוצה, און שטייט נאר אלף אמה, און ממילא זאל איך ארויסלערנען פון דארטן אז ס'נאר טויזנט אמות, וואס נוצטו מיט דעם פסוק מרדותו מחוץ לעיר את פאת קדמה אלפיים באמה, וואס דארט האב איך 2000 אמות, נוצטו וחוצה אלף אמה, ממילא זאג איך אז ס'האט בעצם אז נאר טויזנט אמות. זאגט די גמרא ניין, דנין חוץ מחוץ, ואין דנים חוץ מחוצה. אינעם אונזערן פסוק שטייט אז וואס חוץ, און ממילא דא שטייט הייסט ומצא אותו גואל הדם מחוץ, און אינעם שפעטערן פסוק שטייט אויך מרדותו מחוץ לעיר, און ממילא דאס איז ממש די זעלבע ווערטער, עס איז חוץ חוץ, מה שאין כן אין דעם אנדערן פסוק שטייט מקיר העיר וחוצה, און ממילא ווייל עס איז נישט ממש די זעלבע ווארט וועל איך ענדערש נוצן חוץ חוץ ווי חוץ חוצה, און ממילא זאג איך אז וואס חוץ חוץ, און דאס לערן איך אלפיים אמה, מה שאין כן די אנדערע פסוק שטייט חוצה, און ממילא איז נישט ממש די זעלבע ווארט, וויל איך ענדערש נוצן דארטן וואו ס'שטייט פונקט די זעלבע ווארט. פרעגט די גמרא, ומאי נפקא מינה, נו וואס איז א נפקא מינה אז דא שטייט חוצה און דא שטייט חוץ, הא תנא אונז האבן געלערנט די הא תנא בי רבי ישמעאל, דאס איז אויך א באקאנטע זאך וואס קומט פאר אסאך מאל אין ש"ס, ושב הכהן ובא הכהן, דאס איז, עס שטייט אין פסוק ושב הכהן ביי צרעת, שטייט דארטן ושב הכהן ובא הכהן און מען מאכט א גזירה שווה, זו היא שיבה זו היא ביאה, אפילו ס'שטייט נישט די זעלבע ווערטער, איינמאל שטייט ושב און איינמאל שטייט בא, זעה איך נאך אלץ איך מאך א גזירה שווה, און ממילא זאגט ער אים וואס מאכסטו מיר א חילוק פון חוץ צו חוצה, אז דא האב איך צוויי קאמפליט אנדערע ווערטער, איך האב איך האב ושב ובא און נאך אלץ מאכסטו א גזירה שווה, איז אוודאי חוץ מיט חוצה וואלטסטו געקענט מאכן א גזירה שווה. זאגט די גמרא, ניין, הני מילי היכא דליכא מידי דדמי ליה, דו ווייסט ווען איך נוץ צוויי ווערטער וואס נישט ממש די זעלבע, און איך מאך א גזירה שווה פון זיי, דאס איך האב נישט קיין ברירה, איך האב נישט עפעס אנדערש וואס איך זאל נוצן, דעמאלס זאג איך, וואס ווייסט וואס, איך וועל נוצן דאס און מאכן א גזירה שווה, אבל היכא דאיכא מידי דדמי ליה, אבער אויב איך האב א זאך ווי דא איך האב חוץ חוץ, און דו ווילסט מיר גיין יעצט נוצן א ווארט חוצה, דעמאלס מדדמי ליה ילפינן, ענדערש זאל איך מאכן די גזירה שווה מיט דעם וואס איז פונקט די זעלבע, און ממילא וויבאלד דא האב איך אין פסוק חוץ, און אינעם אנדערן פסוק האב איך אויך חוץ, ממילא וויל איך ענדערש ארויסלערנען חוץ חוץ ממילא קומט אויס דו האסט אלפיים אמה, און איך וויל נישט ארויסלערנען פון חוצה ווייל ס'איז אביסל אנדערש, אז ווען זאג איך אז אביסל אנדערש שטערט מיר נישט אדער אפילו אינגאנצן אנדערש שטערט מיר נישט, דאס אז איך האב נישט קיין ברירה, ווי למשל דארט ביי די צרעת, דעמאלטס לערן איך ארויס ושב ובא הכהן, מה שאין כן אז איך האב פונקט די זעלבע, אוודאי וועל איך מאכן די גזירה שווה מיט דעם וואס איז פונקט די זעלבע, ממילא לערן איך חוץ חוץ, ממילא זאג איך אז וואס דו האסט אלפיים אמה לכל רוח. זאגט די גמרא ווייטער, אלפיים אמה עגולות, האבן מיר געהאט אין אונזער משנה א מחלוקת, וויאזוי רעכן איך די אלפיים אמה, איז עס עגולות, אדער זאג איך ניין, איך נעם די עגול און איך מאך ארום דעם א סקווער, דאס איז געווען א מחלוקת אין די משנה, האבן מיר געלערנט אין די משנה ור' חנניה בן אנטיגוס, ער האט געזאגט אז וואס, אז ס'מוז זיין עגולות, דאס הייסט דו באקומסט פון די פלאץ ווי דו שטייסט 2000 אמות לכל רוח, און ממילא קומט אויס איך מאך פשוט א סירקל ארום דעם. פרעגט אים רב חנניה, האט די גמרא פארשטאנען אז לשיטת חכמים דאס איז בעצם פשוט, נאר פרעגט אבער רבי חנניה בן אנטיגנוס ממה נפשך, אי אית ליה גזירה שווה, אונז האבן דאך יעצט געהאט גזירה שווה, וואס דארטן איז געשטאנען אלפיים פאת קדמה אלפיים באמה, זאגט אים אזוי, אי ממה נפשך, אי אית ליה גזירה שווה, אויב האלטסטו פון די גזירה שווה, פאות כתיבן, דארט שטייט דאך פאות, פאות מיינט די קארנערס, דאס הייסט ס'איז געווען א סקווער, אי לית ליה גזירה שווה, אבער אויב האלטסטו נישט פון די גזירה שווה, אויב אזוי אלפיים אמה מנא ליה, פון ווי ווייסטו אויב אזוי בכלל די גאנצע גזירה שווה? און ממילא זאגט ער ווי די גאנצע, וויבאלד די גאנצע אלפיים אמה לערן איך דאך ארויס פון די פסוק וואס שטייט פאת אלפיים אמה, פאת מיינט דאך א סקווער, ממילא וואס זאגסטו אז די גאנצע 2000 אמה זענען רונדיג, אין די פסוק שטייט פאת, און פאת מיינט א סקווער. זאגט ער אים ניין, לעולם אית ליה גזירה שווה, אין אמת איך האלט יא פון די גזירה שווה, נאר ושאני הכא דא איז אנדערש, דאמר קרא ווייל אין פסוק שטייט זה יהיה להם מגרשי הערים, אין פסוק שטייט אז וואס? לאמיר גיין די פערדע פסוק, די פיפטע פסוק, שטייט דארטן אז וואס? ממש ביים סוף, ועיר בתווך וזה יהיה להם מגרשי הערים. זאגט ער אז וואס? וואס מיינט וזה? וזה קומט אויסצושליסן ווען האב איך די פאת, ווען האב איך די זה, ווען האב איך די סקווער, דאס איז דווקא ביי זה. זאגט אים אזוי, לזה אתה נותן פאות, דווקא דארטן ביי די לוויים, דארטן געב איך אים פאות, דארטן מאך איך זיכער אז ס'איז סקווער, ואי אתה נותן פאות לשובתי שבת, אבער דאס קומט אויסצושליסן אז ווען דו קומסט אויסלערנען פון שבת, דו ווילסט ארויסלערנען די אלפיים אמה, דארטן זאג איך נישט אז ס'איז פאת, דארטן איז עס רונדיג. הייסט ווייל די תורה זאגט זה, זאגט ער אז וואס ניין, דאס קומט אויסצושפארן אז דווקא ביי די לוויים דארט האב איך געמאכט זיכער אז ס'זאל זיין פאת, ס'זאל זיין סקווער, מה שאין כן ביי שבת, דארטן זאג איך אז נישט. איי ורבנן, רבנן זאגן דאך אז וואס אז ס'איז יא רונדיג, זאגט אים אזוי, תני רב חנניה אומר כזה יהיו כל שובתי שבת, אז ווען די זה, נישט אז פארקערט, ער לערנט פונקט פארקערט, נישט אז די זה קומט מיר אויסצושליסן, פארקערט די זה איז אזוי ווי ס'שטייט כזה, די כ"ף הדמיון, אזוי ווי די ביי די לוויים, אזוי איז אויך יעדע זאך ווי דו לערנסט ארויס, אז אזוי ווי ביי די לוויים איז געווען מיט א סקווער, לערן איך ארויס פאר שבת אויכעט אז די אלפיים אמה איז אויכעט מיט א סקווער. אמר רב אחא בר יעקב, זאגט רב אחא בר יעקב, המעביר ד' אמות ברשות הרבים, איינער וואס טראגט ד' אמות ברשות הרבים, אינו חייב עד שהעביר הן ואלכסון, זאג איך אז וואס, דו ביסט נישט עובר, נאר טאמער דו טראגסט הן ואלכסון, דאס הייסט, לאמיר אריינברענגען דעם סקווער, דו קענסט אדורכגיין אדער די סקווער פון אויבן, פון איין, פשוט פון אויבן אויף אראפ, אדער איך קען גיין פון איין עק צום צווייטן עק, וואס דאס איז אסאך גרעסער ווייל איך האב די עקן אויך, זאגט ער אז ווען איז מען חייב ד' אמות, דאס איז נישט ממש אז ער גייט ד' אמות, נאר וואס אז ער גייט פון איין עק צום צווייטן. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, בדיק לן רבא, רבא האט אונז אמאל געטעסט און האט געפרעגט אזוי, עמוד ברשות הרבים גבוה י', א עמוד, א פאוסט וואס איז הויעך צען אמות, ורוחב ד', און ס'איז ברייט פיר אמות, צריך הן ואלכסון, דארף איך האבן הן ואלכסון, ס'הייסט מוז איך האבן מיט די אלכסון, ס'הייסט מער ווי פיר אמות, או לא, אדער ניין ס'איז גענוג אז וואס ס'איז פונקטליך פיר אמות כאילו דו וואלסט געגאנגען פון א סקווער אויף אראפ. ואמרינן ליה האבן אונז אים געענטפערט לאו היינו רב חנניה, דאס איז דאך וואס אונז האבן יעצט געלערנט פון רב חנניה, דתניא רב חנניה אומר כזה יהיה כל שובתי שבת, יעדע זאך ווען ס'קומט צו שבת זאל עס זיין פאת, דאס הייסט כזה אזוי ווי דארטן אז נישט איז געווען א סירקל, נאר וואס ס'איז געווען א סקווער, ממילא מוז איך מאכן זיכער אז ווען ס'שטייט ד' אמות מיינט בעצם נישט ד' אמות, נאר עס מיינט הן ואלכסון פון איין עק ביז צום צווייטן עק, וואס דאס איז אסאך גרעסער.